Ok, yog koj yog ib tug kws koj tsis paub has tas koj yuav aiv paaj los yog tas koj yuav xaws koj lub paaj rau hauv koj lub tsho li cas kom koj lub paaj thiaj li xaws tau zoo zoo nkauj, koj yuav tsum saib clip ntawm no thaum pib txog thaum xaus koj txhaj li paub na los. Ua ntej xub xub thawj kws koj yuav aiv koj lub paaj los yog koj yuav xaws koj lub paaj rau koj cov ntaub ntawm no, yog koj xwm saab tom no lug rau no, koj yuav tsum muab koj tus koob ntawm no ua los ti ti koj tus ko taw tshuaj sab nraag no. Yog koj tha nam lug saab no, koj yuav tsum muab koj tus koob no ua ti ti tus ko taw tshuaj saab pem no. Mas yog li ntawd thaum koj ua li no mas txhaj li ua rau koj xaws tau koj lub paaj los zoo zoo nkauj na los. Ces peb yuav los kho qhov ntawm no na, koj yuav pom tau hais tias muaj ib lub dlub dlub li no nyob rau tom lub sau lub qhov no. Tab sis kuv muab dlawb lawm, tes yog tas mej leej twg muaj los mej kuj muab dlawb tes mej muab tus qhev qhov loj loj ntawm no coj los qheb koj tus ntsa nyob hauv no rau kom nws xoob xwb na. Ok, thaum koj muab xoob tau lawm no los tes koj yuav tsum tuav qhov rawv koj tus qhev qhov li no, koj txhob muab rho hab nco ntsoov, koj txhob ntas koj tus tij phim na, los yog tas koj txhob muab koj tus ko taw tshuab ntawm no tsaa, vim yog tas ib txhia peb muab ko taw tso rau hauv peb dlaim, kws peb tsuj tsuj xaws xaws tshuab hauv tes peb hnov qab tes peb cia li muab lub hauv caug coj mus ntas peb tus ko taw tshuab ntawm no nws tsaa lawm tes tus ntsa no yuav ploj rau pem hauv tes koj yuav kho tsis tau os. Yog li ntawd thaum peb ua tes peb yuav tsum muab tus ntsa no los yog tas tus qhev qhov no tso qhov ntseeg li no mas thiaj li tsis xiam rau tom kws koj tus ntsa no dlhau rau tom sau na ho. Ok, thaum koj laib li no tes koj muab tus ko taw tshuab ntawm no na, nws yuav xam maj qha yam laib lawm los yog tas nws yuav txaav tau lawm. Koj yuav muab txaav ti saab no los koj yuav muab txaav ti saab no nyob ntawm koj seb koj xwm saab twg xwb. Tes kuv li tes kuv yuav xwm saab no na ho tes kuv muab txaav kom ti ti ntsa no. Tab sis koj txaav li no mas koj txhob cia tus ko taw tshuab ntawm no moog npawv nkaus tus koob os, nws tsis npawv na. Koj saib nws yuav tsum nyob rau saab ntsa no ntau dua li kws nyob saab pem no xwb. Tes yog hais tias koj ua li no taag no los tes koj xaws paaj tes thiaj li xaws tau zoo nkauj na los. Ces thaum peb ua nuav taag lawm tes peb kuj rov qaab muab tus ntsa ntawm no ntswj rua kom ceev ceev xwb na, na ho. Koj muab ntswj rua kom ceev ceev kom tus ko taw tshuab ntawm no nws txhob txaav lawm xwb tes koj cia li mus xaws paaj lawm xwb os. Ok, tes peb yuav los xaws ua ke na. Hab koj yuav tsum plam koj cov qaab koob kom mog raws li kws koj nyam. Txhob muab ua mog dlhau lawm, txhob muab ua laug dlhau lawm. Yog tas koj ua mog dlhau lawm tes ua rau koj cov paaj lub ntug ntaub ntawm no nws tu tu tsis zoo nkauj na ho. Yog leej twg kws koj muab plam taag lawm koj hnov tau tas ua caag koj xaws lawm es nws poob poob qaab ci tes yog koj muab ua ti laib tus ntsa no dlhau lawm na tes koj yuav tsum tau muab plam rov qaab rua kom tus koob nyob peg nte txhob ua ti dlhau lawm. Yog ua ti dlhau lawm tes koj yuav ua poob poob qaab ci tes nws tsis zoo nkauj lawm thiab na ho. Yog has tas koj ua plam mas li nuav no los tes nws kuj yuav nyob ti ti tom ntug hab nws txham li tsis rub rub koj cov hauv ntsis yaaj ntawm nuav na ho tes mej cov kws mej tsis paub no los tes mej ho moog plam tau na los. Yog has tas clip ntawm nuav muaj qab hau rau koj hab no los tes nco ntsoov paab kom like kom share pub rau phij paab thiab na. Thiab yog mej leej twg xav kawm txav khaub ncaws Moob, kuv muaj lub hoob qhia txiav khaub ncaws Moob nyob saum huab cua. Yog koj yog ib tug niam tsev nyob huv vaj huv tsev xwb, koj tsis pom qab yuav mus ua hauj lwm dab tsi, zov me tub me nyuam tej no no los tes koj qheb siab los kawm txiav khaub ncaws yuav paab rau koj tus kheej plam yam nyiaj mus ntiav lwm tug thiab nws tseem ua rau koj muaj hauj lwm ua thiab no na ho. Yog li ntawd mej leej twg xav kawm thiab no los koj hu rau kuv tau na los.